Halo semua, kembali lagi di kami di Welcome Home. Nah, hari ini aku mau kenalin produk baru nih, yaitu adalah Hair Dryer Pro. Nah, di sini tersedia dalam dua pilihan untuk panas ataupun bisa hangat. Oke, kita coba ya. Ini untuk yang hangat, nah ini untuk yang panas. Kalian bisa atur sesuai dengan keinginan kalian, ataupun kalian bisa hanya hangat saja. Seperti ini. Ini adalah untuk yang angin yang kencang. Oke, jangan khawatir, ini hanya berdaya 850 watt. Selamat membeli. Parah, ini keren banget. Keren sih, parah. Lewat semua.